kasadonyo. Iko adolah pamandian Lubuak Ungun, Nagari Batu Kariang. Objek wisata yang insya Allah kalau dibenahi akan menjadi objek wisata yang sangat bagus sekali. Karena di sini ado lubuak yang sangat janiah aia. Jadi, mari kita bersama-sama mambangun nagari. Silang Saitan yang tadi sajak jam kiro-kiro lah salasai ko kan di apo? Diliek, tingga mambarasiahnyo lah kan. Kalau diperkirakan sasakaik lah. Kurang ya. Jadi seharusnya sahektar agak ampek sakaik ndak hasil, ndak. Terutama sekali mungkin barangkali irigasi alun mantap. Jadi pupuak pun kurang banyak. Kurang banyak. Jadi, awak hasil awak berlimpah. Ya, irigasi. Basamo mangko ka jadi. Ya, kita usahakan dengan kalau sudah hasil. Janlah lakang nan dek panen, janlah labuah nan dek ujan. Alek itu, pupuk mudah. Usah sanak salah manyangko, niaik di hati tulus sajo, salah kato nan tasampaian, dek karano urang biaso, pintak jo maaf, jo dari ambo. Iko nampaknyo padinyo banyak yang ampo. Baa supayo padi ko ndak dimakan setelahnyo tabik, setelahnyo babuah, ndak sato buruang ndaknyo doh. Aponyo. Ah, ado lah usahonyo nak. Kan ado, kan pakai aja pakai jariang dulu nak. Nah, jadi, ya, awak berusaha semaksimal mungkin. Ambo ndak janji untuk seorang ya. Iko ni, uni dulu mangecek, oh, mano, oh, jariang. Nah, ndak seperti itu. Tapi kita arahkan poker itu untuk, oh, ini yang dibutuhkan masyarakat saya. Kampuang kito janlah sampai duko sanak oi. Ujan ameh di rantau urang, ujan batu di kampuang kito. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, pulangnyo ka kubangan. Awak ndak selalu membantu awak yang selalu mahal. Standar. Sesuai jo apo lah. Pemerintah. Basamo mangko ka jadi. Janlah lakang nan dek panen, janlah labuah nan dek ujan. Alek kito saling karana minang. Baliak kampuang urang, lah tapijak rantau subarang. Kampuang kito janlah sampai lupo sanak oi. Ujan ameh di rantau urang, ujan batu di kampuang kito. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, pulangnyo ka